Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Masen Channel untuk sharing mengenai penggunaan impact wrench atau mesin bor torsi. Teman-teman bisa gunakan bor torsi ini untuk membantu membuka baut-baut yang keras atau besar. Ini kita contohkan baut roda belakang yang sebelumnya mungkin sulit kita lakukan, juga untuk baut-baut lain yang sebelumnya membutuhkan waktu yang cukup lama untuk membukanya. Seperti ini tampilannya, kita bisa beli secara online harga 400-an lebih sedikit. Selain untuk membuka, ini juga kita akan dimudahkan untuk memasangnya kembali, terutama untuk baut roda belakang karena rodanya juga bisa ikut berputar pada saat kita kencangkan. Jadi dengan impact wrench ini kita bisa mengencangkan dengan cukup kencang dan waktu yang singkat. Sehingga alat ini sangat membantu teman-teman sekalian yang biasa ngoprek motor sendiri, karena waktu yang dibutuhkan jadi lebih singkat, maka pengerjaan motor juga lebih cepat. Demikian sharingnya, semoga bermanfaat dan menjadi inspirasi. Sampai ketemu di sharing berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.